Kia inoi tātou mō te Hāhi, mō te ao, me te tuku whakawhetai ki te Atua mō ana hanga pai. Kia whakapaingia koe e te Atua ora tonu. Ki a koe te whakamoemiti, te kororia mō ake tonu atu. E te Matua i te rangi, whakarongo ki a mātou inoi, kia whakakotahitia tāu Hāhi. Meinga mātou kia kotahi kia whakapono ai te ao. Meinga ngā tangata katoa o te Hāhi kia mahi ki a koe i runga i te ngākau pono i te ngākau iti. Kia te aho ai te āhua o te Karaiti i roto i a mātou. E maumahara ana mātou ki te hunga kua mate. E te Matua, ka tukua atu rātou e mātou ki ōu ringa. E whakapae ana mātou ki a koe mō āu hunga tapu katoa, kua uru atu nei ki tōu korōria mutunga kore. Meinga mātou kia whai wāhi ki tōu rangatiratanga i te rangi. Titiro atawhai mai ki te hunga e pēhia ana e te mauiui, e te pōuri, e te raruraru rānei. I raro i tōu maru, whakakahangia rātou. Titiro atawhai mai ki ō mātou kāinga, whānau hoki. Meinga kia puawai tōu aroha i roto i ō mātou ngākau. Meinga mātou kia aro ki ngā mea e matea ana i ō mātou hoa tata. Āwhinatia mai mātou kia kotahi ai i roto i ngā hari, i ngā māuiui o te iwi. Tohaina mai tōu wairua, ā, arahina hoki te hunga kawe tikanga I roto i ngā iwi o te ao. Arahina mātou, ngā iwi katoa hoki i ngā huarahi o te tika, o te rangimārie. Whakakahangia te katoa e minita ana i runga i te ingoa o te Karaiti. Meinga mātou kia hihiko ki te kauhau i tōu rongopai. Tātou ka inoi puku mō ngā mea e matea ana e tēnā, e tēnā.